Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ngezinto ezintle ke nezathi ke zijongwe ziqwalaselwe ezingakhulisa umgangatho kaEden McCarthy kwela lizwe athengwe kulo umfana omdala nakwela qela ke liyitshathe wabe ke liyamsayina iSABA FK umfana omdala. Masenjenje ke ela qela ke leSABA FK 2017-2018 ndicinga uba ngunyaka ke elanyathela ngawo kwa-professional uba ndiphazami laye lahlala phaa kuposition 4. Ela qela ke phaa ngo-2022-2023 kulo sizini leyo laye ke lasinda kancinci into yokubana ke libe ngamaqela azothatha iligi. Ndicinga uba lashiyeka kancane ngeepoints, lahlala phaa kunumber 2 phaa ngo-2022-2023 ela qela leSABA FK. Laze la qela ke phaa ngo-2023-2024 eli qela ke lidlalelwa Eden McCarthy laqualifya phaya ke okokuqala kwi-Europa Conference League. Ela qela kodwa ke lathi laphuma kwi-third round kuloo tumente leyo. Laze enye into ke efuneka uyikhumbule kwangeli qela ke leSABA FK liqualifyile into yokubana lidlale phaa kwi-UEFA abafana abadala kule season izawuqala. Abafana abadala ke bazi-champions kula league yaphaya ke kwela lizwe okokuqala kule season ke siphela igqibophela. Yiyo ke laa nto ibathathe yababeka kwi-UEFA into yokubana ke bakwazi into yokubana badlale phaa kwi-UEFA abafana abadala. Nikhumbule ke into yokubana kwakweli qela sithetha ngalo ke umdlali wesi-striker phaa kwiMamelodi Sundowns uPavol Samfranco. Bawumazi kuSamfranco abantu abanintsi. uPavol Samfranco wayedlala phaa iqela leMamelodi Sundowns as-striker ngo-2020 2024 no-2025 ebedlalela ke laa qela ke leSABA FK. Ndikunika imbali ke entle ngeli qela lithenge phaa uEden McCarthy kunye noHendrik Ekstein wayeformer Kaizer Chiefs midfielder phaa. Sesuka nyathela phaa ndicinga uba ngo-2019 esodlalela laa qela umfana omdala azebe ke uya kwelinye kodwa wabe uyabuya kuseMzantsi Afrika, kodwa ke naye sesuka nyathela kwelaa qela leSABA FK. Ndikunika imbali ke ngeli qela lidlalwa nguEden McCarthy umfana omdala. Kuthiwa ke laa qela noko lelinye lamaqela noko kwela lizwe elithande ukuthi dlundlu, elithande ukubaluleka. noEden McCarthy ke ibhola lakhe lingakhula ke phaa ngoba uzawunyathela kwiinkundla ezithande ukubaluleka elizweni. Ngokwenza njalo ke lingakhula kakhulu ibhola lakhe, azibone ke sebaleka kwiitimu ezinkulu zalapha ke ehlabathini. Injalo ke baphulaphuli ke itimu entsha kaEden McCarthy simnqwenelela ke impumelelo umfana omdala. Nani ke ningangena ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixesha elizayo kakuhle babukeli.